Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, лераме бусалба вежарий, йижарий. Тахана 17 апрель ду 2021 года. Обычно гуттар вай фонд цӀарах къамел дина вай, но тахана цхьа юкъе ца ийзош, эца Льежехь хилла долу хӀуманах лаьцна, вуьне цигахь теш-бехк бен вийна волу бусалба вешех Асланбеках лаьцна, сайна хууш шуна довзийта лаар суна, хӀунда аьлча кхера жёлтая пресса, кхера Ӏедало, как всегда, шайна самый удобный позици лаьцна вайнах бехк бан, эцу хӀуманна тӀехь болх беш ду, но вай хотя бы вайнахана хилларг, лелларг, именно эца Асланбеках дерг ду вай дуьйцур дерг, кхидӀа хилларг, лелларг дика хууш верг АллахӀ ву. Иза шен машар бан юкъа вахана волу, шен яхь хиларна, шен деналла хиларна, вахь воссина а вале, герз тоьхна видео тӀехь гуш ду иза. И вийна багахь марха а долуш, везачу АллахӀ Дала гечдойла цунна, АллахӀ Дала къинхетам бойла. Асланбекехула а вай фондо дукха нахана гӀо дина шуна, бобершна, гӀийлачу нахана, цӀахь, кхузахь, 14-го кхо де хьалха хуьлу-кх и связи ваьлла, телефон тӀехь, я ша хьо волчу дӀавогӀур ву хьуна, хьо Льеж агӀор хилахь, я ша волчу тӀе волу, и цхьа цомгуш карт вара-кх Австрехь, цунна 500 евро, цунна а лур ду ша, гӀийлачу нахана 1000 евро лур ду ша аьлла, тахана цунна тӀе гӀур ваьлла, иштта дина ниет дара, сийсара и хезйера, но и дӀаваьлларг и вац ца хаьара. И хаза нехан санна ийман долуш, яхь йолуш, бусалба нахана пайдехь волуш, чӀогӀа дика бусалба ваша вара шуна. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунна, бух бисинчарна. ТӀаккха вай хӀара къамел цунна хьалха ваьлла волу верасца дага а ваьлла деш ду шуна, вайгара деш дац, хӀунда аьлча WhatsApp чохь группанаш создать дина, Instagram чохь группанаш создать дина, кегий нах бу, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш, цхьа бекхам боцуш хӀума а ца догӀу шуна. Но эци верасаш, эци хӀинца Асланбек волуш волу нах, наха цара хӀун боху аьлча, цкъа шайн тезет дӀадерзалц, цхьа сингаттаме хир долу хӀума ма леладахьара боху цара, хӀунда аьлча Асланбек хӀинца хьавелла а вац. ИншааллахӀ, вай дӀавахьуьйтуш, вай фондо дакъа а лоцур ду, АллахӀ Делан дуьхьа царна оьшу аьлла лоцур дац, просто вай эца Асланбекаца болуш болу лераман дуй, цундела доккха дехар ду-кх тхан, хӀинца и шаьш вовшахдетталар эцу хӀуманна тӀехь, цхьа Ӏедало юха а вай бехке ца до агӀо. ТӀаккха шеггай шегара хӀумаш ца дийцар, ца леладар, цхьа Асланбекан шен верасаш бу, цара де аьлларг дичхьана, вай долуш ду цӀа чунна, цӀа шайн стаг дӀаваллалц собар дахьара боху акхара, кхидӀа хьовзам ма баккхахьара боху цунна, хӀунда аьлча доьзал а бу, тӀаккха хӀусамнана а йисина. Доккха юха а дехар ду, массаьрга а шайга-шайгара хууш дерг, ца хууш дерг ца дуьйцуш цу юкъахь, хӀара марса а ца дохуш, цхьа Асланбек дӀавахьийта, юха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дайтинарг а цхьаъ лелор ду вай. Цхьа некъаш доцуш, цхьа хӀума а дац, сиха ма лахьара, тӀаккха вовшахкхеташ тахана буй хаьа, везачу АллахӀ Дала цхьа а зен-зулам доцуш, иза а дӀадоьрзуьйтийла, хӀара сообщение дӀасса а яхьийта, тӀаккха нагахь санна шайн вайга дистхилуш цхьаъ валахьа, 0484 665 783 вай телефон номер ю шуна, Дела реза хила ладогӀарна. Везачу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, везачу АллахӀ Дала вай вешин Асланбекан Дала гечдойла, багахь марха а долуш, цӀена Дала ма бохху, Далла дуьхьал вахана волу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.